Setta leḥwayeǧ ikreh-itent Ṛebbi, sebɛa ibɣeḍ-itent. Amezwaru, allen ittxezziren s zzux. Lameɛna i iḥemmel Ṛebbi wid iwenzen, yenna-d: "D iseɛdiyen igellilen s ṛṛuḥ, lxaṭer ddula igenwen nsen." Illa zik yiwen n sselṭan deg tmurt ibeɛden, netta icuf s zzux. Imi yesɛa aṭas iṣurdiyen, issexṣer-iten merra ɣef llebsa yelhan. Mkul ccher ad ibeddel iceṭṭiḍen merra i yesɛa deg texzant-is, ad d-yaɣ ijdiden. Ulac ayen i s-iɛejben akteṛ wid i t-yettkazben ɣef llebsa-s tacebḥant. Yiwen wass, yusa-d s axxam-is yiwen uberrani imechuren, ikna zdat sselṭan s wanuz, icekkeṛ-it akken i s-yeɛjeb i sselṭan. Dɣa yenna-yas uberrani-nni: "A sidi, aql-iyi sliɣ am akken ulac yiwen nniḍen deg ddula-k i yessnen ad isels iman-is am kečč. Daymi i d-usiɣ, alaxaṭer ufiɣ llebsa tajdiṭ ara k-iɛejben nezzeh. Medden akk ad k-cekkren merra mi ara telseḍ. Irna, ḥaca d imeqqranen d imusnawen am kečč, a sidi, ara yeẓren llebsa-agi. Ur ittwaḍher ara i wid ur neɣri wara, i wid illan d imehbal, d wid ixuṣṣen deg leɛqel." Ifreḥ sselṭan imi s-yenna akkagini uberrani-nni: "D ṣṣeḥ, yesɛa aṭas iceṭṭiḍen lɛali. Llan wid axir n wiyeḍ, lameɛna deg leɛmer i yelsa llebsa am tagi, ittwaḍehren kan i wallen n wid illan d imeqqranen." Ixelleṣ ssuma tameqqrant i uxeyyaḍ-nni, dɣa yumer-as ad ibdu lxedma bihenfi. Ɛeddan kra wussan, ya axeyyaḍ yusa-d ɣer sselṭan, yenna-yas: "Ataya a sidi iceṭṭiḍen-ik ijdiden, yak d lɛali-ten." Sselṭan ur iwala ula d kra, imi ulac-iten iceṭṭiḍen-nni. Ihuzz uqerruy-is, imuqel ɣer uxeyyaḍ-nni, yenna-yas: "I d ṣṣeḥ, d lɛali-ten mliḥ iceṭṭiḍen i txaḍeḍ." Imiren, imi mazal ur ḍehren ara i wallen-is, imekta imeslayen deg uxeyyaḍ i s-yennan: "Ḥaca d imusnawen imeqqranen, wid yesɛan aṭas leɛqel, ara yeẓren iceṭṭiḍen-agi ijdiden, ur ttbanen ara i wid ixuṣṣen deg leɛqel." Dɣa yebda ad yessuter i yiman-is ma yella gar wid ixuṣṣen deg leɛqel, ma yella gar wid-nni ixuṣṣen deg leɛqel, imi ur yettwali wara llebsa-nni. Lameɛna yessusem, lxaṭer ur yebɣi ḥedd ad issen belli llebsa-nni ur t-yeẓri wara, netta yellan d sselṭan ameqqran. Ay d leḥcima! "Aɛṭik ṣṣeḥḥa," i s-yenna i uxeyyaḍ, "d tidet, d lxedma-k, lxedma-k tif akk lxedma n wid i k-izwaren. Ur ḥesbeɣ ara llebsa-nni ad tecbeḥ annect-agi." Imi t-ixelleṣ mliḥ, yelzem-as i sselṭan ad t-icekkeṛ swaswa ɣef lxedma-s. Azekka-nni, sselṭan yebɣa ad yeffeɣ ad iḥewwes, dɣa yenna-yas i yiqeddacen-is ad ssufɣen iceṭṭiḍen ijdiden i wakken ad ten-yels. Imi ur ten-ttwalin ara iqeddacen-is iceṭṭiḍen-nni, uqmen anezgum cwiya, lameɛna slan ula d nutni belli iceṭṭiḍen-nni ur ttwaḍehren ara i wallen n wid ixuṣṣen deg leɛqel, daymi susmen. Kul yiwen yebda yettkazzeb sselṭan ɣef llebsa-s tajdiṭ, i yifen akk ayen i yelsa ɣer tura. Cwiya bcwiya, inejmeɛ lɣaci ameqqran deg wid yeffɣen ad ẓren llebsa tajdiṭ n sselṭan ɣef i heddren medden akk. Dɣa imi d-yeffeɣ sselṭan deg uxxam-is, bdan ttɛeggiḍen: "Ay agellid ameqqran! A sselṭan yifen sslaṭen merra n ddunit! Acḥal i cebḥen iceṭṭiḍen-ik!" S leɛqel, leɛyaḍ-nni iḥbes, lɣaci isusem. Medden akk bdan ad ḍsen deg waygar-asen imi ẓran sselṭan yeffeɣ-d ɛeryan. Dɣa yenṭeq-d yiwen uqcic ameẓyan, yenna-yas: "A baba, a baba, acu ɣef sselṭan yeffeɣ-d ɛeryan?" "Ṭṭef aqemmuc-ik a yemmi, susem!" i s-iǧaweb baba-s. Dɣa imuqel akka d wakka ad iẓer wi yeslan i lehdur n mmi-s. Llan aṭas i slan ayen i d-yenna uqcic-nni. Imiren bdan ula d nutni ad inin: "D ṣṣeḥ, acu ɣef sselṭan yeffeɣ-d ɛeryan?" Bdan akk ad ɛeggḍen: "Ɛeryan, ay ɛeryan!" Mi yesla annect-agi sselṭan yessetḥa bezzaf. "Ɣur-sen lḥeqq at ddula-w, d ɛeryan ay lliɣ, axeyyaḍ-nni ixdeɛ-iyi." S zzɛaf ameqqran, ikcem s axxam-is ad iqleb uxeyyaḍ-nni, lameɛna netta isellek iman-is, yerwel s iṣurdiyen, isemneɛ aqerruy-is, tura yebɛed. Akka i yella lḥal i win yesɛan zzux deg wul-is, win icekkren iman-is, win ittzuxxun zdat wiyeḍ. ixdeɛ kan iman-is belli yella d leɛǧeb. S tidet, wid iḥesben iman-nsen d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi s lḥasanat, s ddin, s lefɛul, xedɛen kan iman-nsen, alaxaṭer Ṛebbi yettwala seddaw aɣummu-nni. Acu iẓer? Lxedɛa, d lekdeb, ssḥur, zzɛaf, ccehwat, d ddnub ilan seddaw aɣummu n lḥasanat. Lḥasanat n wid itebɛen Ṛebbi s uqemmuc kan. Seg Sidna Ɛisa yenna-d i wid ixeddmen akka: "A nnger-nwen at sin udmawen, tettemcabin ɣer iẓekwan ijeggren, iḍehren berra cebḥen, lameɛna ččuren d iɣsan d mkul ṣṣifa n lewsex." D awal iweɛren, lameɛna mačči d ṣṣeḥ. Yenna-d Ṛebbi diɣen: "Kečč iqqaren nekk d asɛay, ɣenniɣ, ur ḥwaǧeɣ acemma. Ur tẓerreḍ ara kečč d ameɣbun, d igellil, d aderɣal, d ɛeryan? Ad k-id-rreɣ seg uqemmuc-iw," i d-yenna Ṛebbi. Sik yenna-d yiwen nnbi: "Win ittzuxxun deg wul-is, ikreh-it Ṛebbi." D tidet, ur ittɣimi ara mebla lɛaquba. Ṛebbi ittxalaf imzuxxiyen, lameɛna ittak nneɛma i yigad iwenzen. Interval of music. Ṛebbi ittxalaf imzuxxiyen, lameɛna ittak nneɛma i yigad ittanzen. D iseɛdiyen wid iwenzen, igellilen s ṛṛuḥ, alaxaṭer ddula igenwen-nsen. Usant-d yiwen wass ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa ɣur-s, nnan-as: "Anwa ihi ay d ameqqran deg ddula igenwen?" Isawal i yiwen uqcic ameẓyan, isers-it deg talmast-nsen, inna: "Qqareɣ-awen s tidet, ma d agella ur teqqlem ara ɣer Ṛebbi, ur tuɣalem ara am arrac imeẓyanen, ur tkeččmem ara ɣer ddula igenwen. Daymi win ara yessanzen iman-is am uqcic-agi ameẓyan, d win ara yilin d ameqqran deg ddula igenwen." Ulac zzux deg uqcic ameẓyan. Mazal ur ijerreb ara ddunit, ur ijerreb ara iman-is. Daymi yettkellef baba-s i s-iseknen iberdan akk n ddunit. Ur ittkel ara ɣef iman-is, ilan d amecṭuḥ mebla lfehma. Llufan mi ara ilal, ittekref yemma-s i lqut. Ilzem-aɣ nekni ad nili am imecṭuḥen-agi, ad nettkel mačči ɣef iman-nneɣ, lameɛna ad nettkel s wanuz ɣef win izemren ad aɣ-yessaweḍ ɣer lǧennet. Ilzem-aɣ ad nettkel mačči ɣef lehdur n medden, lameɛna ad nesɛic iman-nneɣ s wawal n Ṛebbi ittdumun i dayem. Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi: "Sɛut deg-wen axemmem-nni ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win imi yella d ṣṣifa n Ṛebbi, ur iḥesseb ara d tuṭṭfa ad iɛdel netta d Ṛebbi, lameɛna iɛerra iman-is armi yeddem ṣṣifa n uxdim, irra iman-is d lmital n bunadem. Imi yettwaf deg ccbiḥa n bunadem, yessanez iman-is, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut, anɛam, armi d lmut n ṣṣalib. Daymi i t-yerfeɛ Ṛebbi nezzeh, ifka-yas isem-nni ilan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Sidna Ɛisa ad teknu mkul tagecrirt deg igenwen, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa. Kul iles ad iqqar Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta kan ay d Ssid, i lɛaḍima n Ṛebbi Baba-tneɣ." Daymi i d-yenna Ṛebbi: "Win yettɛalayen iman-is ad ittwanez, win yettanzen iman-is ad ittusɛali." Acu ɣef Sidna Ɛisa isanez iman-is akka? Tessnem nniɛma n Sidna Ɛisa, ulama ila d asɛay, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nwen, iwakken kunwi ad tɣennum s tigellilt-is netta. Sidna Ɛisa isanez iman-is armi d lmut, yuɣal d igellil ulama yella d mmi-s n Ṛebbi, iwakken ad aɣ-yerr s tigellilt-is, s ṭṭaɛa-ines, d iseɛdiyen n laxert. Lameɛna acḥal deg-wen i yugin ad tessanzem iman-nwen, ad tqeblem leslak sɣur-s, alaxaṭer s zzux tḥesbem tzemrem ad trebḥem laxert s lḥasanat ittunefken i Ṛebbi, seg wul iččuren s lbaṭel n ddunit. Ndmet, amnet s Sidna Ɛisa. Idammen-is i d-ifka fell-awen ad ilin am llebsa n lḥeqq, iwakken ass n lḥisab ad tettwafem zdat Ṛebbi telsam, mačči d iɛeryanen. Ur nesɛi ara lḥeqq deg iman-nneɣ swayes ara nsels iman-nneɣ, lameɛna lḥeqq i d-ikkan sɣur Ṛebbi, D lḥeqq i yifen akk lḥeqq n ddunit. Tzemrem ad tinim imiren s nnbi Icɛaya n zik: Ad ferḥeɣ deg Sidi Ṛebbi. Ad tefreḥ terwiḥt-iw deg Ṛebbi-inu, alaxaṭer issels-iyi s llebsa n leslak, iɣumm-iyi s ubernus n lḥeqq. D tidet, Ṛebbi yettxalaf imzuxxiyen, lameɛna yettak nneɛma i yigad yunzen. D iseɛdiyen igellilen s ṛṛuḥ, wid yunzen, alaxaṭer ddula igenwen nsen.